Yun Ran. Yun, dalawa Ran. Dalawa Ran. Magsasama talaga sila Ran. Pag may isa sigurado yan, may isa talaga. Yun isa Ran. Yun Ran. Yun Ran. Ito isa. Yung sa gilid. Dito Ran. Dito Ran. Ayan Ran. Sigurin mo Ran. Ay, laking sarap niyan Ran. Sigurin mo. Ang laki nito. Yun o. Napakalaki niyan Ran. Yun na. Huli. Ay, napakalaki. Ayun. Napakalaki. Laki. Ayun. Yung isa Ran. Saan yung isa Ran? Dito. Eh, dito Ran. Ayun o. Ayun. Gusto niya magpalit ng kulay Ran. Yun o. Nagpalitan ng kulay. Biglang palit ng kulay o. Ayun. Yun, laki. Ayun. Napakalaki. Ayan na. Napakalaki niya Ran. Ayun, napakalaki. Sarap mga idol. Dalawa. Grabe oh. Dalawa. Ito isa Lalaki, Ran. malaki talaga. Yung isa talaga Ran. Buti malaki. lang.